to. Happy anniversary! Parang kang Victor! Inisari ko. Happy anniversary sa mga guys. Victor. Namis dagat karon. Idol! Luto lang may ginagmay, baboy. Hi, maayong adlaw sa tanan. Yes, nag-celebrate ng hapon sa among anniversary niya. Kanang ginagmay lang, kanis dagat, kauban sa among kaning mga bata kay mga mao man may tig video ginamagin. Yeah, nagkikay mi ginagmay. Pista na mo. Bisag unsa ka gamay basta malipay lang, okay kaayo. Oh, basta okay na. Pinubay lang ba basta nasa dagat okay na kay na. Ako man lang isabot jud ang mga bata ug kanus Josenggo nga bahalag magkinaon sa ato gini celebrate ang atong anniversary kay Idol, oh. inana man jud ko gisugdan naman nato nitong kabuo sa vlog aton lang gini siyang ipadayon lingaw-lingaw ra gini niya bitaw sa tinuod lang karon Malagod. gamay lang kay mig sweldo ang Dios gini gagmay lang kaayo pero manghinaot ang pud nga kuan malingaw mo sa amo mga vlog kanang makatawa na mo lami na kita sa among feelings magbadayon na gid mi salamat kayo sa Lord kay na-celebrate yun sa among anniversary kapon bisag sa ginagmay lang ang pamaagi hope you guys nga sige pa mo tanaw sa among video bisag dili na kada kong views dili na kada kong sweldo naara gyud mi permi pagdayon thank you na to na Jo.